Asomo wach mondike mar Samuel mokwongo. Nasoma neno ambalo limeandikwa katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17 achake matinda dek. Naanzia aya yake ndogo 3. Jo-Filistia nochungo e got bathe nyakonchiel, na Filistia walisimama katika upande mmoja wa milima, kendo Israel nochungo e got loka machielo, na Israeli naye alisimama katika upande mwingine wa milima. Kendo holo nopong' kindegi. Tena kuna kitu kizuizi ambayo ilizuia katikati yao. Kendo thuon moro nowuok e kar gudruok mar Jo-Filistia. Kuna shujaa ambaye alijitokeza katika mkusanyiko wana wa Filistia, ng'ama nyinge Goliath, kwa majina Goliati. Matindo 25 aya yake ndogo 25. Jo-Israel nowacho, donge uneno jali mosebiro? Wana Israeli walisema kuwa, je, mnaona yule ambaye tayari kwisha kuja? Adier obiro mondo othian ni Israel. Hakika amekuja ili ajidhihaki katika wana wa Israeli. Kendo nobedi ni jalo monege, to ruoth nomiye mwandu mang'eny. Tena yule atakayemuua mfalme atamkabidhi mali mingi. Kendo enomiye nyare obed chiege. Tena atapewa bintiye awe mkewe. Wach mar ariyo some Luka. Neno la pili katika kitabu cha Luka 1 Matindo 68. moja aya yake ndogo 68. Opak Ruoth Nyasach Israel. Bwana sifiwe Mungu, ewe Mungu wa Israeli, nikech oselimo kendo osewaro joge. sababu ametembelea tena ameokoa wanawake. Osekelonwa jawar maratego, ametuletea mkombozi dhabiti. Kendo dhod Daudi kuom dhod Daudi jatichne, wa lango la Daudi mfanyi kazi wake. kaka nowacho gi dho jonabi mage maler, jinsi alisema katika kinywa cha wanabii wake takatifu, manobedo nyaka chakruok piny, ambao waliketi tangia mwanzo, mondo oreswa kuom wasikwa kendo e lwet ji duto ma ochayowa, ili atunusuru kwa wale wote ambao wanatudharau. Nyasaye mondo mi ogwedho wachne masesomo. Mungu awabariki neno lake ambalo nimelisoma. Chunya ogone Nyasaye erokamano dhiambo. Moyo wangu amshukuru Mungu na jioni, moseyienwa kendo mondo wabed ka chieng' tich abich, ambaye ametukubalia ili tuketi hapa mara nyingine tena na Ijumaa. Nyasaye mondo mi ogwedh oganda mosekawo thuolo mondo bedie chokruogni. Mungu abariki wanawake ambao wamechukua fursa kuketi katika mkutano huu. Amor nikech Nyasachwa jang'wono kendo en jamiwafu. Nina furaha sababu Mungu wetu ni Mungu wa neema. Odhiambo sani chunya go erokamano nikech teko duto waduoko ne Nyasachwa. Jioni wa leo moyo wangu amshukuru Mungu kwa sababu hekima zote tunamrudishia. E thuolo onge ng'ama nyalo yie mondo thuolo duto timre kaka otimoreni. Kwa kila mara kuna anayeweza kukubali ili fursa zote zifanyike jinsi zimefanyika. Wach Nyasaye oyienwa mondo wayudre kendo wawuo kuome. Lakini neno la Mungu imetukubalia ili tuongee juu yake tena tukae ndaniye. Joma ni loka ndara iduka kocha wamosre kama nyingi Yesu maja Nazareth. Walioko kule ng'ambo tusalimiane katika jina la Yesu Mnazareti. Nyasaye mondo gwedhu nikech aneno joma mosa matiende ni wan kodwe chokro. Mungu wabariki sababu natazama walionisalimia sababu inamaanisha tu pamoja nanyi. Wach Nyasaye nigi teko. Neno lake Mungu lina nguvu. Kendo wach Nyasaye nigi yonde ne madongo motimo. Tena neno la Mungu lina miujiza makubwa ambayo hutenda. Anahero Nyasaye nikech Nyasaye majamak lwet ji. Na cha Mungu kwa sababu ni Mungu ambaye anashikilia mkono ya watu. En Nyasaye makobiro to onge ng'ama nyalo geng'e. Ni Mungu ambaye akija akina yule wa kumzuia. Odhiambo sani awinjo ka chunya ler nyimi jatend lweny mondo wuoe piny Rongo. Jioni wa leo moyo wangu ni patakatifu mbele ya akida wa vita ili ninene hapa katika kitongoji cha Rongo. Nikech mae thuolo ma wayudo nikech weche te nene piny makoro to wantie. Sababu huu ndio muda ambao tumepata sababu wengi wametizama mingi tangu kwa ulimwengu tulioko. Vituko duto gi gik moko te neno kendo osewinjo. Vituko zote na mambo yote watu tayari washaona tena wameelewa. Inauru sipika ni mondo kikudin wangi. Gik moko duto osewinjo kendo oseneno. Vitu vyote tayari watu washaona tena wametizama. Gima chal ka gima duinjore ne ji matin en wadiera mar wach Nyasaye. Kitu ambacho kinaelewaka kwa ipana ni kuwa ni ukweli wa neno la Mungu. To wach mamora ni joma Yesu ero kendo yiero to doko jaka korgi. Jambo la kushangaza ni kuwa wale ambao Yesu amewateua anakuwa upande wao. Kendo gologi e lwet wasikgi ka
okodewore. Tena anawaondoa katika mikono ya maadui wao bila kujali. Nekech wang'eyo ni dala ka dala, rangach ka rangach, ng'ato ka ng'ato nigi jasike. Sababu tunatambua kwa kila lango, kila mmoja anao maadui wake. Kendo kati ringo gi gari, kati wuotho gi tieni, kati idha piko, ng'ato ka ng'ato nigi jasike. Ukitembea kwa miguu ama ukipanda bodaboda, kila mmoja anaye maadui wake. Kata ene dayo muti, kata ene nyathi matin, to jalo nigi jasike. Hata kama ni nyanya mkongwe, hata mtoto mchanga anaye maadui wake. Kendo inyalo wuotho kiparo ni nionge gi jasiki. Unaweza ukatembea ukifikiria kuwa hauna maadui wako. To onge ng'ama onge gi jasike. Lakini kuna asina maadui wake. Tongde ne jasigu onge. Lisingekuwa kama maadui hayupo. Gimane chuno Nyasaye mondo kel wachne ne onge. Kitu ambacho ingesababisha Mungu alete jambo lako halingepatikana. Na fwenyo ni jasigu nitie mamon nyaka gi nyathi moting'e ich madwe jadwe achiel. Lakini unajua kwa kuna maadui ambao hataki mema hata mtoto aliye tumboni. Kendo kati mor, kati nyiero, kati kuyo, to nitie jasiki gik mitimo gote. Hata ukiwa na furaha, ukiwa unatabasamu, kuna maadui wa hayo yote. Kendo wachno onego donjie chunyi. Tena jambo hilo linafaa kudumu moyoni mwako. Kipenjiri kiwacho niya. Na ujiulize ukisema ya kwamba Kare jasika kaanogo. kumbe nikiwa na maadui wangu, To kare biro chalo na nade. pali pangu patakuwaje? Ka Nyasaye be aonge go. Kama Mungu vile vile siku na simtaki. Wan gi gima wacho niya. Tunao wengi ambao wanasema Enwatani thuolo nani. nafasi yangu huu Poda tin we acham ngima. bado ni ngali mdogo, niendelee kuwa na raha. Na fwenyo ni endalo ni waonge gi ngima michamo. Lakini niligundua kwa nyakati huu hatuna ule raha wa kubung'aa. Wan gi raha machamo ji. Lakini tuna ule raha ambao unawega wanawake. Kiwuok ni chamo raha. Lakini ukitoka kwa unataka kumega raha, Raha ema wuok mondo chami. raha vile vile itajitokeza na ianze kukumega. Ibiro fwenyo no chami yo mane. Utagundua kwa unawawa na raha kiasi gani. Ibiro yudo ka pesa maniloso. Utapata kama pesa ambazo ulikuwa unaziandaa, Iparo ni mondo itim godo gimoro. utafikiria utende nazo vitu, Okinyali gi timo. hautafikishwa katika kiwango cha kuitenda. Jasiki gimitimo no nitie. Sababu maadui ambako kinyume cha hicho kitu ako. Kendo kifwenyo ni raha mitimo no. Tena ukigundua kuwa raha unachofanya Ine mochami. nawe ndiye atakumega. Biro fwenyo ka dendi mayane nitie koronge. Utagundua kama mwili wako umeanza kuregea. Iwinjo kikoni ni nitie gik matimore ngima. Unaishi ukiambia kuwa kuna yale yanayotendeka maishani mwako. Thurwa ka wan gi weche mathoth. Kitongoji chetu tunao mambo mingi. Kendo iwinjo ka Nyasaye ji ok odich ga ahinya. Tena watu wajalishwi na neno la Mungu sana. Kata ji wuoyo kata ji wacho. Hata kama watu wananena wala kusema, Lemo to ginyalo dhi adhiya lemo. maombi vile vile waweza wakaenda maombini. Adiera madonje e chunyi to ji odagi. Na ukweli na uhakika unaoingia moyoni watu wamekatalia. Omiyo chieng' moro Yesu nowacho niya. Sasa siku moja Yesu kasema ya kwamba Oganda ne paka gi dhogi. umati wananisifu kwa midomo, To chunygi to bor koda. lakini moyo wao umbali sana nami. Ine kiwuotho kata kibedo. Nawe pia ukiketi ama ukitembea, Kata kiloko kata ikalo. hata ukifanya biashara wala unapita, Ine chunyi puoyo. nawe pia moyo wako unaomboleza. Lemo tidhi tadiera mar wach tame chunyi. Maombi nayo unaweza, lakini uhakika wa neno umeshindikana katika moyo wako. Kendo ji moko sewacho niya. Tena wengine wamesema tayari ya kwamba Nang'o miyalo ne injili ding ndara. sababu gani wanahubiri injili kando ya barabara? To ka ng'ato bende kanisa ne oyale. Kila mmoja keti kwa kanisa lake ahubiri injili. Kanisa mabete no kadhi yudi. Kanisa ambapo nakalia sita kupata mala pale. Kawuok oko e pap kama tanwang'i. Nikijitokeza hapa kwa uwanja na kupata. Kendo adwa nawuo kodi ka ng'ama lemo kodi. Tena nataka ninene naweka na kwamba tunasali pamoja. Nikech pok asomo muma mayude ni Satan nochweyo dhano. Sababu sijasoma gana ambapo nimepata shetani aliweza kuumba binadamu. Satan sando dhano to mago jo Nyasaye. Pepo anatesa wana tena kushika wana wa Mungu. Achien onge gi dhano. Shetani hana watu wake. En onge ng'ate kata achiel. Hakuna mtu wake hata mmoja. Ka orito gi orwake e chuny ji. Akachukua dhambi na kuhifadhi ndani ya moyo wa watu. Obedo jasik Nyasaye. Watu wakawa adui wake Mungu. Nikech gik ma Satan timo. Sababu ya yale shetani atenda. To ambe wacho godhiambo. Nami pia nasema na jioni. Wawuok ne apiyaya ka ok wadewo. Tumejitokeza dhahiri bila kujali. Onge dok chien be onge ringo. Hakuna kurudi nyuma pia kutimua mbio. Wabiro wacho ni gik matimi makata iting'o bunde. Tutakwambia yale yanayotendeka kwa maisha yako hata ukibeba bunduki. Kendo kata iger migode chuo. Hata kama uko na hekima unapiga mwanamume. Matimi wabiro wacho ni nikech odhi go kodi e tho kapod itin. Kinachotendeka kwako tutakwambia maana itakufikisha katika kifo. Nyasaye ok
yule ambaye anaaga akiwa mdogo. Nyasaye dwaro joma tho e tiyo. Mungu anahitaji wanaoaga katika kutenda kazi. Ini tho kitin nikech idagi ni richo kwe chunyi. Nawe unaangamia ukiwa mdogo sababu umekatalia dhambi moyoni mwako. Odhiambo sani ka chieng' pok opodho. Jioni wa leo kabla ya jua kutua, To nitiere wach ma Ruoth oketo e chunya. tunaye neno ambayo Mungu amehifadhi moyoni mwangu. En historia ma ibe ing'eyo. Ni historia ambayo nawe pia unatambua. Machal ka gima jal moro nowuok e piny jo-Filistia. Ambapo ni kama mwingine alijitokeza katika uji wa Filistia. Niluonge ni Goliath. Alikuwa anaitwa Goliati. Nochung' e loka got machielo. Alisimama katika ng'ambo nyingine. Chunye ne jasik jo-Israel. Moyo wake ulikuwa wadui wana wa Israeli. Nikech mane wach manodwaro mondo kik giyud kwe. Sababu walihitaji wasipate mema. To ndiko mar Nyasaye wacho niya. Lakini andiko la Jehova lasema Ni ne en e bath got komachielo. alikuwa katika upande mwingine wa milima. To Israel bende ni e got Israeli vilevile alikuwa katika upande mwingine. Oganda ne ng'eny kendo olo mane ni e kindgi nopong'. Umati ulifirika sana, kulikuwa na kizuizi katikati yao. Jal miluongo ni Goliath Na yule anayeitwa Goliati huyu en jal maratego kendo rabora. alikuwa mwenye nguvu tena mwenye misuli. Lwedo kende ne en gi lith lwedo auchiel. Alikuwa na kidole 6. Na tiende niya. Kumaanisha Muma wacho ni no en ng'ama nochako kedo. agano linasema alikuwa yule ambaye alianza kupigana. Kae tin ne nyaka kama nogike. Ya utotoni mwake hadi pahali alifikia. To sama nowuok ne jo-Israel. Wakati alijitokeza dhidi ya wana wa Israeli E dingo got kama nojathinyore. katika upande wa milima pahali alikuwa anatokeza, Lengo mare nojakithiano. alikuwa na lengo mengine. Alikuwa yule wa kudhihaki. En jal mane jathiano ne jo-Israel. Alikuwa yule ambaye alikuwa anadhihaki kwa wana wa Israeli. Otundo gokinyi ka piny oru. Ikiwadia asubuhi kukikucha, Jo-Israel kawuok gi oko. wana wa Israeli wakijitokeza nje, Iyudo ka Goliath gi jo-Filistia osechung' e bath got. wakaona kama tayari Goliati wa Filistia wamesimama lindoni. To Goliath thiano kawacho niya. Goliati anadhihaki akisema, Goluru jou mondo wakedi. ondoe wana wenu tuweze kupigana. Kaka noromo gi weche manowacho. Jinsi alikuwa anatosha na mambo alipokuwa akisema, Wachno ne chuno mondo jo-Israel oringi. jambo hilo lilisababisha Wanaisraeli watimue mbio. Mon ne ringo gi nyithinde e korgi. Wanawake walikuwa wanatoroka na wana kichwani kwao Nikech kithiana manothiano go e sababu ya bath got. kudhihaki aliyokuwa akidhihaki nayo. Muma wacho niya. Agano linasema Jalo niluongo ni Goliath. huyo alikuwa anaitwa Goliati. Ne en jal matek. Alikuwa mwenye nguvu, Kendo ne en jal ma jalweny. tena alikuwa mwenye vita. Ne en jal ma jathiano. Alikuwa yule wa kudhihaki. To Nyasaye ma jadiera. Lakini Mungu wa ukweli Mane nigi joge. ambaye alikuwa na watu wake, Noloso pap chieng' moro. Gima lweny nitie. kama kulikuwa na vita, Goliath thiano. Goliati akaanza kudhihaki. Israel luoro mako. Israeli wakashikwa na uoga, Nikech jal mane gigene lweny. sababu yule ambaye walitegemea kwa vita Mane iluongo ni Saulo. ambaye alikuwa anaitwa Sauli Gi yawuoyi mamoko. pamoja na vijana wengine, Chal ka gima luoro nogoyo. ni kama walishikwa na uoga Ka gineno kaka Goliath romo. walipotazama jinsi Goliati anafanana, Kako wuoyo gi kako jambaka. jinsi ananena, tena jinsi wa kupiga gumzo, Kako jakithiana. tena jinsi wa kudhihaki. Wechegi nomiyo Saulo luoro. Mambo haya yalimtia Sauli uoga, Ma wach jawuot joka Jesse. hadi vijana wa Yese Mane en go e lweny. ambao alikuwa nao kwa vita, Wuoyi noluor. vijana wakashikwa na uoga, Mane gionge kod geno. hawakuwa na tumaini. To chieng' moro. Lakini siku moja Nyasaye ma jang'wono. Mungu wa neema Nowuoyo kod chuny Daudi. aliweza kunena na moyo wa Yese Mondo gol Daudi machogo. ili amtoe Daudi kitinda mimba, Terne jowetene chiemo. ampeleke dhidi ya wazindudu wake chakula. Sama ne ogikepo. Wakati alifika katika uga, Oyudo ka lweny duong'. akapata kama vita umechacha. Israel ne loka Wana machielo. wa Israeli wako ng'ambo ingine, To jal miluongo ni Goliath bende loka machielo. Goliathi pia alikuwa ng'ambo ingine. En jal ma jakithiano. Alikuwa yule wa kudhihaki, Kendo thiano kabisa. alikuwa na dhihaki sana. Thurwa ka wang'eyo ng'ama thiano kaka chalo. Kitongoji chetu tunatambua naye dhihaki jinsi anakaa. Ng'ama thiano en jal moloyi. Anaye dhihaki ni yule ambaye amekushinda. Thurwa nowacho niya. Kitongoji chetu walisema ya kwamba Moloyi moturo kwesi Meru. anayekushinda mami aribu huduma ya mama yako Koseturo kwesi Meru. baada ya kuvunja huduma ya baba yako. Ine michakidhao gi Meru ni to mami keto kwesi marach na. Utakuwa unapigana na mama yako sababu umeweka dumba vibaya. Ok inyal kwero jal manoturo kwesi. Hautamkanya yule ambaye alivunja madumba. Nikech ang'o? Sababu ni gani? Jalo tek moloyi. Yule anaye nguvu kukushinda, Moloyi nyalo go Meru. anaye kukushinda waweza piga mama yako. Ineno gi wang'i onge gimitime. Tizama kwa macho basipo kutenda kitu, Nikech ibiro nywandi gi minu te. sababu utaunganishwa pamoja na mamayo. Na
kukushinda wengi, Ungamuloi na yule ambaye amekushinda nyalugo imari wigi chiegi anaweza akakupiga kuunganisha na mkewe. ende nyalo yudo kukoso ne dhako Tena unaweza pata amemkosea mwanamke, ine michaki dhako nawe pia unaanza kupigana na mwanamke. tang'ome dhidwaro od ng'ane Nini ulienda kutafuta kwa fulani? nikech ojasi kojakitiana Sababu ni yule wa kudhihaki. onyalo golo lewni e tol Anaweza kundoa manguo katika kamba ol piny e lo hadi angushe chini sakafuni, turonyi kendo tiano sababu ameanza kudhihaki kwa maisha yako. tumene wach madwa wuoyo Hilo ndilo jambo ningependa ninenee jioni. aonga haraka Sina haraka. jasacho tima jaka menyo riembo koth Mungu watimwa na ukamenya ametorosha mvua. winjo kwe mosa onge wasiwasi Dunia umetulia, sina wasiwasi. adwana wuogi rongo kagima okataka wuogo kendo Ningependa ninene na Mungu kana kwamba sitanena tena, nikech juu nitie ji orwako kitenge sababu watu wamevaa kitenge, chuo orwako longe wanaume wamevaa longi, chudegi weche mabeyo wamevaa shudi na mambo mema wako nazo, ojakitiana to nitie lakini kuna yule wa kudhihaki. tiano ne mondo tiano ne chuo Anadhihaki kwa wanaume na wanawake, kendo ng'ama tiano ne ng'ato tena anadhihaki dhidi ya mtu. enokodeo kati maskini Hajalishi kama wewe ni maskini, ng'ama teko kodeo mwenye nguvu, hajalishi kata nitie kakoloi hata kama kuna jinsi amekushinda, inyalo dok mibed mos unaweza kuruka urudi uketi chini, nikech ing'eyo nobiro negi sababu unatambua atakuua. nyalo jakitiana Huyo ni wa kudhihaki. chieng' moro Siku moja Nyasaye nowuoyo Mungu aliweza kunena, nikech nodwa nogolo jo-Israel sababu walihitaji kuondoa wana wa e Israeli. lweny manoloyo Saulo Vita ambayo ilimshinda Sauli gi jolweny mane en go pamoja na wanavita wake. ne Nyasaye dwa nyiso Mungu alikuwa anataka kudhihirisha ni ng'ama nigi Nyasaye kuwa aliye na Mungu, en lweny ok nyalo loye vita haiwezi kumshinda. mano emomiyo Na ndiposa tunasema Daudi ne nyathi matin Daudi alikuwa mtoto mchanga, onge gi teko ahinya hakuwa na nguvu sana. gima ne nie ngimane Kile ambacho kilifadhika moyoni teko mwake, mar Nyasaye nguvu yake Mungu. Nyasaye nong'eye Mungu alimtambua nikech ne pod otin sababu angali mchanga, nomiyo gole ndiposa akaondolewa oter chiemo e jeye apeleke chakula vitani, kumowetene nitie bali kulikuwa na mandugu zake. wach machanda Jambo ambalo linanisumbua, kama Daudi nodonje kambi wakati Daudi aliingia kwa kambi, ya kata chiemo nowene wuoch ma sijui kama chakula aliweza kumwachia mlinzi, jabe nogike miyo wetene kama alifikisha katika kumpea mandugu zake. wach manochande Jambo ambalo lilimsaidia, en ni to bedo nade je, limekuwaje? jal ma ok oter nyange Yule ambaye hajafanyiwa ndondi, tiano ne jomoter nyange haki yake kwa wale ambao wamefanyiwa ndondi. iwinjo Wasikia ka Nyasaye obiro kama Mungu amekuja, ng'ama nyalo geng'e onge hakuna wa kumzuia, ng'ama nyalo tame be onge hakuna wa kumkataza, to nitie gik moko lakini kuna mambo mengine abiro mondo nying Nyasaye oyud duong' ambayo yanakuja ili jina lake litukuzwe. sama ne Goliath thingore Wakati Goliathi alijitokeza, Nyasaye nong'eyo Mungu aliweza kutambua, ere manodwa ni nyinge oyud duong' alihitaji maisha yake ama jina lake liinuliwe. mane Daudi odonje kambi Wakati Daudi aliingia kwa hema, nowuoyo aliweza kunena, to ripot manoyudo lakini harafu aliyoupata ni ruoth owacho niya wa mfalme kasema ya kwamba ng'ama onego Goliath atakayemuua Goliathi ma ja-Filistia ambaye ni Wafilistia imiye mwandu atapewa mali, ok mwandu kende sio mali peke yake, onyuomo nyar ruoth anaoa mbitie mfalme.
Kwinendo tieno. Ukisinzia usiku. Obiro tieno ni tieno. Hata dhihaki na usiku. Ichio gokini. Ukiamuka asubuhi. Lwenyo tugo lakini Vita ikachanja kati yako na mumewe. Nekechango. Sababu ni gani? Yakitiana no. Yule wa kudhihaki. Obiro tieno nengemani. Tabia yake kwa maisha yako. Wani jiji. Tunao wengi. Maja tieno tieno ne. Mapepo anawadhihakia. Wakundulu mekuome. Kaingiza kifafa kwake. Ndulu meja tieno. Ufafa unadhihakingi. Kidu angeno jakitiano. Kwa kujua anadhihaki. Awuogidhika wendo. Toka uende mgenini. Weidonje ka wendo. Wacha uingie ugenini. Kideketo chiemo pe. Waweke chakula mezani. Obiro togo ipe. Na kuja na kukuangusha. Tami chiemo. Na kushinda kukula. Kuodo vivi. Na kuaibisha. Mano jakitiano. Huyo ni wa kudhihaki. Osama wa uwene. Wakati tunanena. Tiano ni miere mono. Anadhihaki dhidi ya vijana. Kone miere gone ya. Anaambia maboma ya kwamba. Kani nyulo uwe. Hata uliza kijana. Okeja neko. Umemwigiza kichaa. Ringendara. Anakimbia barabarani. Odomo kisungu. Nazungumza kimombo. Konyali pidi. Hawezi kakulisha. Uwito ni nyulo. Kijana nayo kauza. Endo kataka ngatu penjo. Tena kama mtu kauliza. Endo nyatingane maduong. Mtoto wa fulani mkubwa. Endo nyatimane. Ni mtoto wa aina gani? Iwacho ni ya. Wasema ya kwamba. Acha mwishilo. Yule ni kijana mtameshaji. Sio matop. Tena dhibiti ambayo imeuza. Ama matimo ya. Nini kinatendeka? Wasiku tiano. Adui wanadhihaki. Kao nyako matabe. Kwa binti mrembo. Amoro modele. Ambaye amepaka mafuta. Yamo deke ode. Mshinda kuishi kwake. Deke pini longo. Merishi ya palongo. Eni jalo mabuoto. Yule ambaye anatembea. Kugi kudiamo. Ikifika jioni. Wako kinyasa. Amevaa kaptura. Wako minisika. Amevaa kinyasa. Amoro wako long. Pengine amevaa longi. Wako kamiso. Amevaa siniria. Liyo lielo moni cheno. Ameweka kichwa vibaya. Amodhi etao. Wakati anaenda kitongoji. Oida piko. Anapanda pikipiki. Uwezo kinagetiana. Anatembea miguu chuma. Ango matema. Nini kinatendeka? Wani jiyo nedeme. Nahitaji watu wamuone. Kakadende chalo. Jinsi anavyoumbwa. Yasiku tiano. Adui wanadhihaki. Merangach moai. Walinga mametokea. Alagi kamoai. Wao walikotokea. Mini gibeno dhipo. Mamake alitoroka. Onge dalakano. Kuko katika boma. Embe uwoyo. Naye pia kanena. Minu ema onge. Kama mamangu hayupo. Wadak nade. Kama nitaishije? Chua modakgo. Mwanamume aliyeishi naye. Wayo kanyo. Akamhasi mala pale. Kipini rongo. Akaishi Rongo. Ene dhalma kawuoto. Yule ambaye akitembea. Ine bodhie juu. Siku hizi ameenda kwa jimu. Ingeo bade. Ukitizama misuli. Ine dwaro loe. Misuli inahitaji vita. Katu tieno. Naye hata usiku. Saa uchiel. Mida ya saa sita. Choma birio. Inalenga saa saba. Kowuoto. Ndipo anatoka. Irado kode. Ukikutana naye. Najukuogi ong'e. Wewe namjua. Owacho niya. Nasema ya kwamba. Wene jone ta. Nasi ni watu